Сәлем, құрметті ағайындар. Міне біз мына безгалтерді магазиннен алғанбыз. Бірақ білмеген біз бұны тағып жүрді қызым кеше. Бір күн кеше күні кеше сіңілімнің қызы келіп тоқта болды. Айтты, бір осының біреуін берген еді соған. Сол айтты, апа деді, ішінен бірдеңе шықты деді, китайский екен деді. Міне мынада да бар, сосын мына үйде қызым тексеріп еді, мынадан да шықты, ал енді. Қолыңмен аласың. Енді қараңыздар қандай адамға зиянды зат не болса да ішінен бірден кеш шықты бұның. Қазір көреді. Қарап отырыңыздар. Осы болды болды. Осы өзіміздің неден шықты. Магазиннен алған болды мынаусын не қысай кішкентай шықты. Мінекей қазір қараңыздар әсте ұшып кетпесін. Қараңыздар құрсын сұмдық. Сұмдық сұмдық. Міне ойбай суы шашырап кетті міне көрдіңіздер. Ассаламу алейкум қадірлі юрдошларымыз. Хозірда Санкт-Петербургда біз квартирамызда бір опа борлар, мана хомиладорлар. Худо қаласа шу ойда охириги туғушлари керек. Қўлларида мана бир яшар уч ойлик қизчалари бор. Шу опамиз ҳозир кўчада қолдилар, хўжайинлари ташлаб кетиборди. Бир қизга бир аёлга илакишиб олиб. Tashab ketib bordi. Shunga yordam berishlaringizni so'rardim. Shunga murojaat qilyapmiz sizlarga. Qochib turing qizim. Qo'lidagi mana qizchasini dokumentlari yo'q, metrika olmagan ekanlar hali. Shu yerda Sankt-Peterburgda tug'ilgan shu qizcha ham. Hozirda shu oyda oxiriga yana chaqaloqlaydilar. Lekin roddomga borishlariga hech narsalari yo'q. Xo'jayinlarga telefon qilsak ko'tarmayapti, cho'rniga tiqib qo'yapti. Shunga yordam berishlaringizni so'rayman. Сұмдық, сұмдық. Міне, ойбай, суы шашырап кетті міне, көрдіңіздер. Марина бір нәрсеге не қылуым керек еді. Мінекей. Сұмдық, суы шашырап кетті. Ар жақта төгілмеген біреуін алсай. Өзім не қылуым екен, мынаны қараңыздар, қараңыздар. Су шығып кетті даже керек болса міне. Машалканы ал, қолыңмен ұстамай енді. Жармауын керек еді. Сұмдық. Жалқы бергірі қырық. Мінекей. Қазір шығады ішінен домалақ. Жерге таста. Міне. Пакетте. Пакетте. Пакетке салынған даже керек болса. Ойба, құрсын. Құрсын, ойба, мынан қара. Мінекей, мінекей, достар. Міне. Міне мына пакетке салынған ақ нәрсе міне. Бұл не бұл? Бұл не? Сұмдық. Көріп тұрсыздар ма, сіздерге көрініп жатыр ма? Міне үш домалақ біреуі жарылды. Бірақ бұны білмейді, қызым киіп жүрген кеше ана сіңілімнің қызы келіп айтты, содан кейін осындай болды. Міне мына безгалтер. Міне май, міне. Мынаны қараңдар, май, міне. Май. Ояғын жармай қой керек жоқ. Мінекей көрдіңіздер ма? Міне мынандай безгалтер. Міне былай қарағанда әдемі көрінеді. Сондай керемет көрінеді, бірақ ішінен жаңағы мына зат шықты міне. Мінекей. Мына зат шықты қыздар, міне. Тоқта, тиме, тиіспе. Осы зат шықты май, сондай тұрған тұрысымен май. Абайлаңыздар, қыздар. Жаңа кезінде білінбейді екен бұл.
бұл бір суға салынғаннан кейін барып осындай болады ау деймін шамасы. Мынаудың да су жүрнаған дедің? Бұл да жаңа ма? Бұл да жоқ. Бұл да біреулерінде міне мынаусында сол жерден алғанбыз, бірақ бұл да жоқ міне. Ана жуылған беді. Қайсы? Мынама жоқ. Ә, мынау жуылмаған екен, жаңа екен. Киген жоқ бедің әлі. Кидім, бірақ әлі жуылған жоқ еді. Киген екен, бірақ әлі жуымаған екен. Мүмкін біреуінде бар, біреуінде жоқ шығар. Құрсын, безгалтыр алған кезде, магазинге барған кездерінде, осындай не алған кездерінде қыздар көріңдер, міне мына жағында ашам деді, ашып жатыр. Абайлана, тере, ненің қайшының үш тиіп кетіп жарылмасын. Бұл не қыздар? Бұл сұмдық. Мынау көкірек ауруы барлығы осыдан шығып жатыр, абайлаңыздар так что. Не деген сұмдық мынау. Мінекей. Мінекей, ойла сен, мен түсіріп бері керек қойсай. Өзім бұтым. Машалкіні ал бірінші, ана жарылып кетпесін, мына қолыңмен тарттап жібер. Міне, міне, өзі жыртық тұр екен. Жыртық тұр емес, әзір жыртық. Әне, шетінен тарт, мінекей алынайын деп жатыр. Жарылмаған бүтіні. Жабысып тұр міне. Жабыстырып қойған бір аталы. Сұмдық, мынаны қараңдар қыздар. Мінекей, мінекей, мінекей. Іші суық. А? Іші суықтай. Ойбай. Тоқта, тоқта, тоқта. Жарылып алма, жарылып алма, абайла. Абайлап ал. Ішінде тола бірдеңке бар, май сияқты, тура май. Қазір неге саламыз. Жарылмасын, абайла, бетіңе шықпасын. Түнде айтайын деп едім, ұйықтап жатсын. Мінекей алды қыздар, міне. Екіншісін алды, қараңдар. Май. Ойла, май. Көрдіңдер ма қыздар? Қандай сұмдық. Мынаны алам деп наушник ұшып кетті. Мінекей, міне. Бұл не сұмдық мынау? Мына міне, мына безгалтерден шықты міне. Алды екі жағын. Қыздар абайлаңдар, міне мынаның іші тола май. Міне, мынадан алынды. Ойбай, мынау. Мынадан алынды. Мынадан алынды. Тиме, тұра берсін, тұра берсін. Міне қыздар, міне. Қараңдар, бұл не? Қандай сұмдық бұл? Іштері тола май. Мынау жарылып кетті, мынау жарылған жоқ, мынау тола тұрды міне. Білмеймін бұл не екенін құрсын. Міне мынау тола, мынау жарылды. Құдай сақтасын, апарып қой. Киім аларда, осындай ішкі киім, безгалтыр аларда, абайлаңдар қыздар, ұстап көрсеңдер болады екен. Мынау жаңа киілмеге, киілген бірақ жуылмаған екен да, а біреуінде жоқ ондай. Арасында болады екен сондай. Алған кезде абайлаңдар қыздар. Барлықтарыңа құлақ қағыс қылып айтып жатқаным ғой, денсаулық керек. Мына көкірек ауырған осыдан шығады екен. Сол үшін абайлау керек. Мінекей. Барлығыңа сәттілік, абайлаңдар. Безгалтыр алғанда көріп алыңдар.